Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Haen ewch 12 cwestiwn 16. Gwrthwneud tebygolrwydd. Y cwestiwn o gofyn, mae bag yn cynnwys 200 o leiniau beads. Mae rhai o'r gleiniau yn lliw coch. Mae glain yn cael ei ddewis ar hap. Mae lliw'r glain yn cael ei gofnodi ac yna mae'r glain yn cael ei roi yn ôl. Mae'r ail lain yn cael ei ddewis ar hap ac mae'r lliw yn cael ei gofnodi hefyd. Y tebygolrwydd bod 2 lain lliw coch yn cael ei ddewis yw 0.1369. Cyfrifwch y glainiau coch sydd yn y bag. Meddwl, ar gyfer unrhyw ddigwyddiad, mae'r tebygolrwydd digwyddiad yw nifer, y symbol na fyna, nifer canlyniad llwyddiannus, sef hafel debygol, rhannu dy nifer canlyniad posibl. Felly, darganfod nifer y glain coch gallwn weithio tuag at yn ôl o'r tebygolrwydd. Tebygolrwydd y coch yw nifer y glain coch rhannu dy cyfanswm y glain, nifer y glain. Felly, mae hwn yn rhoi, gallai lliosi'r ddau ochr gyda cyfanswm y glain coch. Nifer y glain coch yw tebygolrwydd y coch lliosi gyda cyfanswm y glain i gyd. Mae hyn yn ddigwyddiad 2 sefyllfa. Felly, rhoddir y glain cyntaf yn ôl, felly mae'r tebygolrwydd y ddewis glain coch yr un peth am bob ddigwyddiad. Gan bod yn cael ei ddod i nôl, mae'r un faint o coch yn y pot, yn y cwdyn, a oedd i ddechrau. Mae digwyddiadau yn annibynnol, felly i ddarganfod y tebygolrwydd olaf, rydym yn lliosi 2 tebygolrwydd unigol. Os byddwn nhw'n gallu yn galw'r tebygolrwydd y ddewis glain coch yn P, bydd y tebygolrwydd o ddewis coch wedyn yn P lliosi P, sef P wedi sgwario. Felly P wedi sgwario yw ein ateb sef 0.1369. Beth yw P? Wel, P yw ail isradd 0.1369 sy'n rif taclus 0.37. So tebygolrwydd y ddewis coch yn 0.37. Ond o 200 yna i ddechrau, so nifer, symbol am nifer, yw'r hashtag yna, nifer coch yw 300, 0.37 lliosi dy 200. 200 i gyd, tebygolrwydd y coch yw 0.37, lliosi nhw gael nifer y coch. Felly 74 coch oedd yn y bag i ddechrau. Ffordd arall o ddatrys hwn, gallai ni fel meddwl, os byddwn nhw'n galw nifer y glain coch yn N, y tebygolrwydd y ddewis nifer o ddewis glain coch yn P, cawn P ymhaflu N o'r rai coch math o 200. Felly mae hyn yn sefyllfa ddau ddigwyddiad, felly rhoddir y glain cyntaf yn ôl, felly mae'r tebygolrwydd y ddewis glain coch arall yr un peth. Felly mae'r digwyddiadau yn annibynnol, felly ni'n gallu i ddarganfod y tebygolrwydd ola byddwn yn lliosi'r 2 ddigwyddiad unigol. Felly, golygir hyn bod gennym P, lliosi P yn 0.1369. A P yn N dros 200, lliosi N dros 200, yn haflu 0.1369. A ni'n gallu datrys rheina, felly N wedi sgwario, N dros 200 wedi sgwario yw 0.1369. Cymeryd air isradd fel gynne, a 0.37 yn ni, lliosi dy 200, a ni'n cael 74 glain coch. Felly ffordd arall o edrych arno fe oedd hwnna. Cwestiwn gwahanol nawr, heb ddychwelyd. Mae cwdyn yn cynnwys 25 lotion. Mae rhai yn nhw'n goch. Ni ddim yn gwybod faint. Mae Huw yn cymeryd lotion ar hap ac yn ei fwyta. Felly mae Beth i roi fe nôl. Wedyn mae Mari yn cymeryd lotion ar hap ac yn ei fwyta. Y tebygolrwydd bod 2 lotion coch wedi'i bwyta yw 0.15.
Cyfrifwch nifer y losin coch sydd nawr yn y codyn, nid i ddechrau nawr, felly meddwl. Y tro yma, mae tebygolrwydd yn newid o achos nad yw'r losin cyntaf yn cael ei ddychwelyd i'r codyn. Os mae nifer y losin coch yn y codyn yw n, bydd y tebygolrwydd o ddewis y coch cyntaf yn n mas o 25. N coch mas o 25. A'r ail yn n-1 achos mae 1 di mynd, mas o 25 minus 1. Mae digwyddiadau yna'n nibynnol, felly gallwn ni lliosi'r tebygolrwyddau i gael 0.15. Felly n dros 25 oedd yr un coch gyntaf, n-1 dros 24 oedd yr ail coch yn hafel i 0.15. Ni'n lliosi ddau ochr gyda 24 a 25, a ni'n cael 90 ar ochr dde. Felly n lliosi n-1, un yn llai, yn rhoi 90. Felly bod chi'n gallu gweld yn syth pa ddoi rif bydde'n rhoi 90 n a 1 yn llai. Os na, gallwn ni ddod â popeth un ochr, n sgwar minus n ar ochr chwith minus y 90 o'r ochr dde draw, a mae hwnna yn mynd i ffactorio, mynd trwy ffactorau 90, a ni'n gweld bod 10 lliosi 9 yn rhoi yr ateb i ni. Ni moyn minus 1 yn y canol, felly minus 10 n plus 9 n yn rhoi minus 1 n yn y canol, a mae hwnna'n golygu bod n yn 10. N oedd nifer y losin coch yn y bag i ddechrau. A fel wedes i, felly bod chi wedi sylwi bod n lliosi n-1, rhyw rif lliosi 1 yn llai yn rhoi 90, a felly byddwch chi wedi gweld ta 10 a 9 bydde hwnna. Ta beth, 10 sydd yn y bag, ni angen faint sy'n yn nawr, mae 2 cael ei fwyta, felly mae 8 ar ôl yn y bag.